Бахчи хырзалар асыран, шылба сапсах тараре, пірне бірі манасыран, шеру ярзах тараре, сывық сынат пір хесеп де хаклышын мұрзем, ұрыгымыл бақыларыма қабылды саяшына ғанзем, көрнере ұжыда шунатлай шырузем бәтіне көшар. Аттияне юратны бек, перейні ғам юрадас шок, аттияне юратны бе ибер нешта құргырас шок. Можыр сыр, шақ бұрныш, тунзықта кежем күрнат. Он ұжызы мақнетке мезір, шебіш қолы бе келенімезір пыргунды әртмеш. Шутенчере, че юратны шын мұрзіне, хақыда ұдарайме атте бәніне, ұрыға мұлда пұлдаруылы ұшпелі күгайшы бе күгамая, асаны бе азаттене, Канаш районенші асықва еленші бұрнаган, Петр Алексеевич ба Зоя Никаноровна Алексеев сене сумлы ұяв ешіпе, че ұжыда ұрысы мақсым бе салмат бар. Аллы жол бір-бірне ұпрамадырышса, үстерсе ажасем, мұныксем, қажарса бір-бірне ұлнанса болышса, ұлдан дой кетсел жешімізем. Алексеев сен жүнге, асхвадырығенше хесеплешемізен жүн пәре. Берін әне Зоя Никаноровна, шәвдері хаста рава жаватта ұры қамылы жен. Кереке плеже де ұста бұрнышылад, бұрынбе де қамылын қалашад, ялғы жалығенше бол хирықтвады шолдырашына. Халі де пір заман табылжыларымаш. Еже теплете, яваплыға дұйса бұрнышылад, бұшылан еже ялынақ вешіне жедетшен жедерет. Әніне қабғандырағаня, бұрнышыра шаншық парнерекені перін әтте. Петр Алексеевич, шулзе мертреш и бер ачизем, шиденсе вишенга иксембек терле шире саландымар. Переселенбе шухрымзем уйрысанда, но май вағыт пір-бірне бұрмасанда пілсемір, есер ялынақ перен черве бұрнадар. Хисеп лятте бәне, Зоя Никаноровныма Петр Алексеевич, есер бере пішікренек іше хынықтарса, ұрыба узала уйрма, баты зіне хисеплене, шуттен және юратма вренсі үстернішін, савынышрада, хұрлықрады юнашар болнышын, Шережде пұштайса күмылдан тавды батпар. Хесеп ләтте біле әне, күгайшебе күгамай, Эберзіре малашын хепірнышра, Нихшан қабжамен шеріп сывлық, Иксіріне байғал сынатпар. Серін ұры күмылар, ұшы күлар, Иксіріме шенлікер, Пере бұлыш сабырат, Тавақ сіре пұрен жінде. Юратныда, чунайше вақшын өмірсем, Халі хүшра тевешеве ұсадуқына алы жол. Есер терлі еврлсы нешіндерсе, бірне бір еланса, пұлышса, юратса дада хезеплесе бұрынышын хезеплет бір, юрадат бір. Шондан ұрыз онса, юрыз алами парнерет бірдеші, ажесен бе мұнгізем, дада пұр таваня. Пелеси бұш хумығанак, шерлен ұмай бұланарам, маңын жұным сабанак.
Бер хамрын хаклышынымыра, Комсомольский районичи, юш шагаль яринчо бурнаган, Константин Васильевич Молгачёва, шу уйгин пилик мэшэнчи сумлы юбилей ячубе, чун жиририн салмаса, сиринклар мутлаун батнеши ожида, чехирюля салам сумагизнич дирешэн. Константин Васильевич мэшэрне, ажизыне, моногизыне, чундан юрадаган убышка, ате тадачилайх азатте пугаши. Юбилярымар шемгере чекешене болна. Галина, Тамара, тада Елена пожизынчын тесле хелсеюсне. Ажаран үштілне бөлне. Школ верензе 90 шемберде вадителе веренне. Пенде дығыршыр, сагырвуне кемешулда салдак атты дығынна. Хесметре тыван жыржыва сықланы тапқырда, евар хурлық келсе керет. Ашы беамышы, сарымзыр пұрнышран ұйрылса кайышы. Шахы бар Константина хұжат, шереплехне ғуравыл пұры вайғалыне бұқса мала пұрынат. Салда кранда врынсан, ялды уражай калхуза бадителе врнашат. Ролі мінші темліхе шуғат мазыр жүресе, нумай хесе фотнете вишне. Хайынешне ялнақ тюречумба пұрнышлана. Пенде дахрыжар, сагырын белікмішілда пір ялды Валентина Николаевна бай шерепшеме чымырдана. Паян юбиляр мұжыребе, иге ачубе, кенебе, кережебе, веші мұны кебе савын запырнат. Кымылебе ұшы, чунебе ұрыскер пұрнеде дараватт. Мажырым, атежым, азатте кугайши. Энерю анлы адылшы бек варым болдар. Шолгуш тапелі вайхават сунас келетсана. Сывылығы хуршы бек шеріп болдар. Чер жере негыжан да парын малан болдар. Хаклы шынным, тура сывылық бадар. Узалы аны шебыштыр жұмна. Ерде жин шылсем, ес шын баан бадал. Яанақ шулдедыт яд сумна. Саламба мажыре, херебе кереші, өвілі бекене, веші мұноге шивах тванесем. Шоу егені веші мүшінші Егор мұноген шураны көн бөлші. Она да чүндан салмаса, шқолда лайық вірене. Балдар нәділевзіне бұрнышлама, терері болмасын атпар. Еуры салам бе савындарма васқа атпар. Yeah.
хисепля ырыгымыл бакларам. Ибер паянхи илим ряде савыкон, хамарын чихаклада юратнаши номерсине, Комсомольский районничи, юз шахаль еленчу бурнаган, Николай Сергеевич па, Варвара Ивановна, Маштанов сине, Шембе шаварнарам па, Аллы берешил щитният па, Комылдан саламат пар. Вазими кэшаде, мэнтевич лигановаду хичунех, ял хучалыхинше, Николай Сергеевич вадырсагрышел механизаторда, Варвара Ивановна фермара, Кайрах вара бригадыра дрышна. Вадырики шел аслы вленшим векелештерзе, пэрбірне шур замахран уланза бурнаще. Щупшебе хублжех маштанов всем, пэр юра-юраза, шагал-шагал калашса бурнза, савыныша да хурлыха да шурмаран пайлаще. Иге вылба пэрхер шурацэ истерзе, пурнышан анлы шуричуне тамашкан пылышреш. Ажезем пурдешем ешавырза, урайшынче ширып тараще. Паянхигон улды мұныкпа, вейші кежін мұныкпа келінсе, ебанса, сауынса бұрнайше. Шевелебек ажазем асташы бе асламышне, кугашы бе кугамышне, вой хават күрзе хавхалымдар садырайше. Юратнышы нұмырзем, мүніқ сынаршы сире. Шак алы білік шула мүліре хитве бұрынса үрттердер, малашнеге бұрныша да алран алдыдын саутма сывлық бұлдыр сирен. Ажазем бе мұнық сим сирен жын ялнақ бұрныштілей болса, малашнеде вай хват парзадыма бұлдар шар. Сирен вара ексирен, бір-бірне хизеплесе ұпраса, шур замахран онланса, но майшыл бұрынмала бұлдар. Хизеплеші нұмырсем, ибер зире пиде хыды радат бар. Иры десле кыдарца бұрнышра, тері шул жіне дыма болышнышын табдыват бар. Паянхекон да ачырзіне, мұны күрзіне, мәне байшетін даран болышмадыр жадыр. Шабын жынсыре, шережде бұштайза табдыват бар. Онланышын, хизепленешін, юратнышын, кере хыжанда тарават кіцелме бұдарнышын табдыват бар. Сире хизеплесе юратса саламыгансем, иге бөліпекенесем, херебе кереші, олды мұныге, беше кежін мұныге бұрдаваня. Шалгусь тавра, изеще юмрази, Сивжи гусять манкомала. Таза да радуем чунам ра, Тяниче иле мэгитне курам ра, Тяниче иле мэгитне курам ра. Хей пюлекшем хупраче зала, Эбе мэре мэре пула парам ра, Санхова ду хэнингерю ман ра, Таза чуна хан герче аяба. Шра из полдана тихо клы, Перман шаны кунышу наши лемени. Из полдана храмниха шаны малами, Щуцы волам евре пурин тени пахи, Щуцы волам евре пурин тени пахи. Эй, пюлек шем хупраче зана, Эй, бемере мере пула парам ра, Санхова ду хэнингерю ман ра, Таза чуна хан герче аяба. Трехнете кайра, Щут шурам пусе кура нать вечера. Шабахта из сюмра чухне манпа, Тяниче кулы вылять ялан мра, Тяниче кулы вылять ялан мра. Эй, пюлек шем хупраче зана, Эй, бенере мере пула пара мра, Санхова ду хэнингерю ман ра, Таза чуна хан герче аяба. Эй, пюлек шем хупраче зана, Эй, бэмэрэ мэрэ пула парам ра, Санхова ду хэнингерю ман ра, Таза чуна хан герче аяба.
Сан хвату эйнгери манра, таза чуна герче аэба. Шубашкар айнинчи урай магай шелинчи бірнаган Христофор Макарович Макаров шу уихин пилик мүшінчи шит мүшілхи сумлы юбилене уявлать. Шак менелнеке жібе она шерерин тухаган ши ырыда ош сымақсын бе саңлат бар. Хақлыранда хақлы шенымар. Санын удым зерен ырлық болдыр, пузым зерен порылық, шул земертіне аны кюдер тонсақ. Пурныш опы жібе осхағыл куялығы хұжынза бұны нешеш күдардать күтапқар. Санын ішшелігі тараватлығы, шынна болышма яна қадір болны, берін жын пурнышыра ұры теслік пұсадырат. Мені жаран ішеқынық сайысыне пурнышыра тарын ерхаварат. Эш сыр пір заман таларма бұдарайманы де шақна шеріпледет. Кашнегоны білі құржесен бәдінші темлет әтте. Республика ресумлы ударшы, құрт қымыр әржетме жешмар, білі зіне де, рамі зіне де, үтті қадыр хедере де қойы сталама бірінзе жетіне. Шамбегех ялдейш зіне де қарсыздар құлшынат. Бұл Чуваш республикен ялғыжалық тавадевішлешшіне. Тавда бұшсана, келешіне ұпранышын, беріншін ажыземшін, ялнақ терев бұнышын, езі беріншін ұрыдеслік, шеріп шанжық, шемге тереге. А тебе они, Христофор Макарович ба Валентин Николаевна Макаровсем, ялнақ бір-бірне оланса, хесеплесе бұлышса бұрнайшы. Шу ехінді қырмыжынче, берін анешімде шуралнығы не палыдывад. Ибер аннене кугамая, ырлық, шеріп сывлық, көш тулы телесін атпар. Анешім, санын бұрнышу шүрхе күнбек елемлі ошы, керхе күнбек тулы болдар. Сиделі шығырды барба, кереке сана юралаган, хесеплеген шынзембе тулы болдар. Берін атте кугайши хуням, юбилей жібе салмат бірсана. Шуды кулығына елем ретерсына, таза сывлықлы бол, әмір савы күн гол. Бұлдыр шуды телелі санын күн шол. Салмаған езем мұл жүре, херезембе керішізем мұны кесем. Үтсем ұдашы, үтсем ұдашы, үтсем ұдаш малала. Үйсем юлашы, үйсем юлашы, үйсем юлаш лежала. Мірбе мінді барда, біріне бірле бұрынар. Бақтары келдей шудар шумай, бұна сая ярарама. Азамат бедері дейдер, қалған зимат не асқан. Не воскар, так дорога.
Пальвара бурде бірлі. Сасыргай пулар мар, жунал ұсталар мар, сал чуба бұрынарда бірін еме ике мар, ике мәрбе мене даварда. Бірнелай пурынар, бірнелай пурынар. Чундан қаланысы мақ, Чулватна, ырысымағын шулі ғылдан, ыры варлық пек тұтла тежілі, тарын білдерішілі сымақсын беші бөшін зіне салмас селер бұзан, Чувашин нацисел радиокомпания жетсемір, ебір сереш башқар ғылыншы, Ленин проспектен шығын білік мүшіртіра кедет бір, үйтса бөлмелі телефон алу талы-два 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 тал